tere tulemast vaatama siis sõpruskohtumist Besiktas JK versus Kremjev Ba. Kohtumine toimub Bessidit staadionil. Mina olen John Champion, aga kes on Jim Beglin, seda ma kahjuks teile öelda ei oska, sellepärast et mina olen siin üksinda. Aga kui keegi teab, kes on Jim Beglin või on teda kuskil näinud, siis palun võtke ühendust politseiga 110. Mis ma muud oskan öelda, inimesed võtavad rivvi ja no tuleb öelda, need inimesed siin väga ilusad poisikesed, ma usun, et Reidis kõik ilus piifid tüdrukud panneks neile 10 punkti ja siin siis ka väike ülevaade, kes kus mängib, mina ei hakka teile nimes ütlema, saate ise aru, kes mängib. Ärge selle venna kohta minu käest midagi küsige, sest mina ei tea, kus ta peksa sai, kas Moskva kohviku ees. Aga noh, mis sa teed, kui inimene saab peksa, siis ta saab peksa ja kui ta ei oska ennast kaitsta, siis ta ei oska ennast kaitsta. Ja siis Hugo Almeida lööb mängu lahti. Lööb paugu lahti, nii Hait üritab siin driblada, ei oska kahjuks Hugo Almeida. Noh, nii palju kui ma kuulnud olen, siis ta oskab midagi, aga ega ta enamasti midagi ei oska. Inimesed muidugi räägivad, et ta on siuke pro-vend skilled, aga mina ütleksin, et ta on sitane ment, sest ta tõsiselt ei oska midagi. No Simao, eks ta on juba vanur, ma usun, et see on ta viimane mäng, pensionipõlv või pension peaks nagu ka kätte jõudma mingi aeg, et ega ta siin kaua enam vastu ei pea, süda ütleb ju muidu varsti üles. Ernst, noh, jah, Gabriel, nagu nägite, praegu oli Gabriel, vormi Gabriel, tõesti, ma ise ka ei uskunud, et ta jalkat alustas, kuid kui ta tahab karjääri teha, no siis ei saa ju midagi muud öelda, kui peabki nii tegema. Mida veel tahaks öelda, et väga vabandame, kui mingid klipid siin jooksevad, sellepärast et enne kui me sättisime valmis selleks mänguks, jõudsime me ära lõhkuda ka ühe juhtme, muidugi oli kiirelt olemas ka remondimees, kuid kahjuks ta ei suutnud päris ära timmida seda ja nüüd ongi sagedused sassis, et ehk siis neljapäeval või reedel tehke oma digiboksidele või Zoom-boksidele või ükskõik mis boksidele restart ja peaks kõik õige olema. Noh, mis veel? Väga vabandame, kui teil nõkkab, kui ei nõkka, siis on hea, kui nõkkab, siis muretsege endale parem internet. No ja Adilson, Gabriel Adilsonist ma suurt midagi ei tea, esimest korda näen teda mängus. Lucia, vot teda ma olen tõesti küll mitu korda näinud, ta ei sobi ründeks, sellepärast et noh, mis ma oskan öelda, ta ei tee rünnakul väga head tööd. Selle asemel tööd teha, ta magab, no õigemini ta teeb, ta poleerib enda mürsku ja nii palju kui ma kuulnud olen, siis 5-6 korda päevas, et see on nagu tõsiselt nagu kõva värk. Ja nii palju kui ma kuulnud ka olen, siis see peaks nagu vormis hoidma, kuigi ma ise ei ole proovinud ja ma ei tea, kas ma julgen ka proovida, sest see on nagu ikkagi väga karm värk. Ma ei tea, kui dopingu testi tehakse, kas seda saaks nagu lugeda dopingu all nagu, või noh, ma ei tea, et aga jah, praegu mäng on väga igav olnud, 23. minut käib. Mis ma oskan soovitada, et võtke väike Saku Light või gin tonic endale kõrvale ja kui võimalik, siis ka naine kõrvale, et oleks mõnusam, sest muidu on nagu jama, muidu ei saa seda feelingut. Mida ma veel oskaks öelda enda kohta, näiteks seda, et olen vallaline, 22-aastane, suurt tööd ei teegi, praegu teen esimest kommenteerimist siin, loodan, et tuleb hea välja, kui ei tule, siis ma ei tea, lastakse lahti, kui ei lasta, siis on hea, siis vähemalt mul töö on olemas. Mida veel? Reidis on mul kasutaja, kuigi ma seda ei kasuta, Reiti kasutan rohkem selleks, et vaadata Carlos Alberto Reiti ja ta kasutaja nimi on
Alberto 001, kui ma ei eksi. Ja seal on tal ka üks äge pilt, mis on mina jalkat togimas, mis see nagu peaks tähendama, seda ma otseselt nagu ei oska teile öelda. Ja mis veel mulle eriti meeldib on see, et see kujundus on tal jalkateemaline. Et lihtsalt sellest paremat ei saa olla. Ja kes on juba uute jalkareeglitega kursis või nende ülekandmistega kursis, siis enam kordusi ei näidata, ma ei tea, kas siis ajasäästmiseks, sest mõni on siuke, et hakkab mängu vaatama, aga kuna need toimuvad nii hilja, siis jäävad magama ja siis lõpuks küsivad, et mis seis jäi, sest nad ei näinud mängu, magasid maha selle. Ja veel on ka see, et poolaeg enam ei kesta, või see paus ei kesta enam 15 minutit, vaid see kestab nüüd ainult 2 sekundit, ehk siis jätkatakse mängu põhimõtteliselt kohe. Et säästa aega. Muidugi mängijad väsivad kiiremini ära, kuigi ma ei tea, ma ei ütleks, et mängijad päris väsinud oleks. Aga jah, see paneb nagu neid proovile, kas need suudavad ikkagi 1,5 tundi ära joosta. No tegelikult seal on mingid pausid ka, aga ikkagi. No nii, Carlos Alberto, Nihait, Adilson, Nihait, Hugo Almeida, Adilson, Ernst Wyn Grübenborgen, Nihait ja kas tuleb, ei tule esimest lööki, juba liialdasin liiga palju. Hilbert, noh, mis ma oskan öelda, eks ta nilbe on ja praegu väike nügimine ka, aga ega see midagi ei muuda. Ja kohe ongi esimene poolaeg läbi saamas, 1 lisaminut ka veel sinna otsa, lihtsalt lõbu pärast. Ja, aga kas selle 1 lisada minuti jooksul midagi juhtub, seda me kohe näeme. Võimalus on, kas nüüd tuleb? Ja ei tule, seekord jääb ära. Ja siis poolaeg, mida otseselt ei ole, ehk siis nii, et jätkame mänguga. Limane Andre siis avab teise poole. Paljud on ka küsinud, et miks kohtunik punast särki kannab. Ka sellele on, õigemini sellele on mul vastus olemas, et saadakse aru küll, kui on lilla või kollane, no lillast me ei pea rääkima, lilla on siis, kui arusaadav, siis kollane on, ütleme nii, et minu arust on täiesti siuke hea värv nagu jalkas, aga punane on see, et mul on kuulujutud või õigemini siuksed, olen kuulnud jutte, et ta tahab tähelepanu, ta ei saa piisavalt tähelepanu või siis on ka siuke asi, et talle meeldib keegi, ma ei tea, mingi mees talle meeldib, aga kummast võistkonnast, seda ma ei oska öelda. No ja siis need abikohtunikud, miks nad on samamoodi, on see, et tahavad ühtemoodi olla, nad ei suuda erineda. Lucio, viskas Audi. Bruno Mars, väga hea laulja, aga siin on Bruno Colaccio või midagi sellist. Väga vabandan, kui ma nimed valesti ütlen, aga elu on karm ja nagu ma juba ennem ütlesin. Ja kas nüüd on nüüd ei ole võimalust. Rafael Marquez, nii palju kui ma kuulnud olen, tahab ta hullult trikitada, aga ta ebaõnnestub, nagu praegu nägite, et ta ebaõnnestus teha mingit sellist pitetrikki, et Fabio Rochenbach, Limane Andre ja Carlos Alberto. Ma usun, et selle mänguga ta saab kõvasti omale riigi pilte juurde ja kõvasti hakkab kümneid ka koguma. Simao, no mis ta nüüd üritab, kas ta üritab üksinda, annab söötu, kas nüüd on võimalus värav lüüa ja tuleb löök ja post, see oli post, aga nurgalöök ikkagi ja nurgalööki annab Simao ja Douglas saab pea vahele ja sellepärast, et vastast mängib keegi teda ei seganud. Liman Andre jälle, mida ta teeb? Annab ilus söödu, Borges ei jõua selleni, Hilbert saab aru, et sööd tuleb ja lõikab selle ära. Mert Nobre saab ilusti palli, mis teeb? Siin ma ei saanud aru, mis oli, midagi oli mäda.
Ferrari, no Lolo Ferrari, kes teda ei teaks, naine suurte rindadega, kes nüüdseks on juba teises ilmas või siiski ei ole. Aga mind on alati huvitanud, kas Ferrari, kas ta sõidab ka siis Ferrari ja värav Lolo Ferrari, jätkame sinuga mõni hetk, aga Carlos Alberto oli väravas, see on tõsine ja nagu näha, täiesti homod koos, homokari, aga jah, nagu ma juba mitmendat korda ütlen, elu on karm. Mert Nobre lööb siis lahti paugu, kui tahab. Nii hait Hugo Almeida, Quaresma, nii hait Simo, õigus, tuli meelde, et Ferrari, et olen alati mõelnud, et kas Ferrari sõidab ka Ferrariga, teeb nagu või ei tee, et aga noh, arvatavasti ei sõida, see on lihtsalt siuke lihtne nali. Nii hait Plats Ferrari ja Limane Andre omavahel kähmemas olid või siis mitte. Ismail Köib ja Bashi või midagi sellist, Hugo Boss ja Nihat, aga Nihat oli suluseisus ja kannab teda. Gabriel on nagu näha juuksed maha ajanud ja isegi natuke jumedust saanud. Ja kas siit, see oli ilus sööt ja kas tuleb ja sees! Okei, see oli nõme, aga igatahes no, kes nägi, kes ei näinud, aga kes nägi, et isegi väravahil juba püksid olid palju tumedamad kui särk ja ei taha teada, mis seal püksis oli, et kui välja tuleb, siis see on valus ent karm tõde. Mert Nobre jälle lööb lahti, Bobo, minu arust peaks ta olema Bob, sest ta on lihtsalt Bob. Aga Siimao, kas, mis siit nüüd sünnib, ei tea. Veel sellega ka, et kes meil on siin arvaja mäng ka, auhinda välja panna, kui ma nüüd õigesti aru saan, kaamera, no detailid on meie lehel üleval, facebook.com // peaks olema Morteus, kui ei ole sukest, siis väga vabandan. Nii, mis veel? Igatahes Morteusi lehelt Facebookis leiate infot, mis kaamera on auhinnaks. Mis veel, et jah, arvaja mäng, kes arvab õigesti ära, siis järgmise mänguaeg anname teada võitja, et kes arvas õigesti ära, et mis selle mängu seis tuleb, siis palju õnne võitjatele või võitjale. Ja ega siin enam palju mängida ei ole jäänud, mis ma oskan veel siin öelda, paar viimast sõna. Kuna mäng on lõpukorrale jõudmas, siis äkki võiks väike subscribe, favorite ja like ka ära tulla, et ikkagi paremaks. Ja värav, mis siin oli? Enne kui jõudsin juba öelda, et mäng on põhimõtteliselt lõppenud, löödi värav ja selle lõi Mert Nobre. Täitsa ilus värav tegelikult ei olnud, see oli lihtsalt algaja õnn, aga mis toimus, ei saanud aru, kas oma mehed ei saanud aru, et kes selle palli peaks nagu võtma või kuidas. Ja Limane Andre andis selle söödu ära, Douglas Limane Andre, Ferrari üritab siin kiirendada veits, Fernando ja Andre Lima jälle üksinda ja kas tuleb, aga siit jääb täna tulemata. Aga ei tasuks nagu nutta, sest üks värav on juba ära löödud. Ja mis veel? Väga kahtlane pall oli praegu, aga ja kas tuleb William Borges, mitte Borges, Ibrahim Burham, Guti, Gabriel, Hugo Almeida, Fabio Pööbo. Ja 2 lisaminutit ka siis mängu lõpetuseks. Seis 1-2, tundub, et mäng on tänaseks lõppenud. Aga kohtume siis järgmine mäng, kui
mängivad omavahel, ma hetkel ei tea, kes, kuid ikkagi kohtume järgmine mäng. Mul oli rõõmus teiega olla, ma loodan, et ka teil oli tore minuga koos aega veeta. Nii et mis ma muud oskan öelda? Head õhtut, head ööd, head aega.